Рамзан, хӀара йиш ю хьан, я суна хетта, иштта цхьа хӀирийн хелхар барам буй, цуьнца йогӀуш санна мелла а паргӀат, аьрру хьалха лекхве кегийрхой хилийша хӀара, башхалла йоккха ю царна. Башхалла ю царна юкъахь, я? И цхьа хӀирийн хелхар дуй, цхьа когаш паргӀат хелхар дуй, цуьнан барамехь хета суна дара, юй? Я де, де, я де, я Къуръан, я Къуръан. Делахь хьайна нохчийн хелхар масех барамехь ду-кх? Нохчийн хелхар ду, меллаша волург ду, чехка волург, вайна ма-хаъара, чехканиг вай гӀожмаш тухуш ю. Иштта цхьа хӀинца лекхарг санниг дӀалехча цхьа екъа вата а тухуш, тӀаккха садоӀу эшар олу цунах. Эшахь хелхар йиш ю иза, эшахь ладогӀийш санна а ю иза. Йи? Ну, и мукъаме ерзийна йолу дела, цундела цхьа, муха эр дара, дукха сиха локхуш хилча, товш ца хуьлу. Иштта хӀинца вай, иштта вай хӀинца лекхаш, барамехь лекхаш тӀаккха, вайга, вай ладогӀарш гӀош дӀакхочу-кх. Дика хир ду. Екъа вата тухуш кхин цхьа мукъам бара вай билгалбаьккхина, ирсе седа аьлла. И мукъам ахь баьккхина, иза оцу хенахь баьккхина хир бу, цхьа шира кхаа-деа шарахь чӀогӀа дукха мукъамаш дехира. Наплыв творчества яра вай. Рамзан, цкъа башхалла, Башхо ца йина ас, ламарой хелхарш, ЧоьхӀачаре хелхарш, теркой хелхарш аьлла. ХӀетте а теркой хелхарш суна хазахета. Аьррой, Веданара, Нажи-Юьртара, ЧоьхӀачаре я Гуьмсене, я ламарой хелхарш, хӀунда хета, цхьа паргӀат, шуьйра терк санна, цхьа хилла церан хелхарш. Ахьа а яьккхина-кх вайшимма дӀаяздина терский хелхарш аьлла. Оцу хелхаршна ладогӀий вай? Дийнахь хаза хелхар ю, цхьа паргӀат дуй цхьа. И хелхар чӀогӀа оьзда хелхар дара иза. ЧӀогӀа хазахетара суна. И хилар чӀогӀа хаза ду ансамблехь хӀоттийна долу и хилар вуно чӀогӀа. Вайнехан шира духар долуш, дехча чоь бусташ. И вайнехан фрагменташ шайолу куьг лацар, ког лацар дуй, волавалар, хьажар. Баш къийсавалар дукха а доцу, оьзда, оьзда, оьзда. Эли хилар санна мо. Эли хилар дара иза. Нохчи эли хилар дара. Баркалла, Дела реза хуьлда. Къаьсттина и мукъам, и хелхар йиш яьккхина. Ахь элира, дуккха илли алархоша дӀаолуш ду, ас даьхна иллеш, сан мукъамаш тӀехь кхолладелла иллеш. И суна хаьа, Ӏалам дерг ду, оцу хене валахь, кху ду передача вай уьш дозуьйтур ду. Уьш привлечь бийр бу. Амма тахана вай билгалдира-кх Соьлжа-Юрт аьлла мукъам тӀехь. Мукъам бовзуьйтур бу, даьхна илли ду оцу тӀехь. Дудаев Зелимха иштта цхьаьна болх беш дара тхо радиохь, Делахь, Рамзан, нахана а ма догӀура и мукъамаш иштта суна вай Соьлжа-Юьртах лаьцна, цхьа мукъам баьккхича ма дика хир дара аьлла, иштта цунна леррина баьккхина бара сан, иштта цхьа нахана чӀогӀа тӀеоьцуш, хазахеташ, Иштта баьржира и мукъам вай республикехь. Баркалла. Вай кегийчарна-м дага ца йогӀу, ца йоьза а хир ю иза, Шамилова Джансари бохуш яра-кх вай республикехь сийлахь артистка, халкъ артистка, эшарш лакхархо яра иза. Вай цӀа даьхкинчу хенахь 60-чу, 70-чу шерашкахь. Яра. ХӀинца шу масс яц иза. Оха цхьаьна болх бина радио. Оха цхьаьна болх бира радио. Цунна даьхна мукъамаш дара-кх ахь. И гӀуллакх муха дара хьуна аьлча, Хьамзат, иштта, хӀетахь вай догӀу мукъамаш чӀогӀа даьржина дара вай республикехь, нахана хазахеташ тӀе а оьцура. ТӀаккха сагала а доьгӀна йогӀу соьга эли Жансарис. Даккхахь шен, баккхахь шен цхьа мукъа, ша пенсехь доккха, йоккха юкъ яц шен, йисина иштта дӀайоьдуш. Яккхахь шена аьлла, иштта цунна яьккхина совгӀатана делахь дика ду хьуна, йоккхур ю аьлла, и совгӀатана, и цхьа йиша а лекха пенси дӀаяхара-кх, и дӀаса а яьржира-кх хазнех санна, коллективашкахь ю, вай танцевальный коллективашкахь лоху. Сан безам хьайса дӀахьо. Сан безам, дешнаш Билал Килоев дара, марша велла, Дала гечдойла цунна. Иштта. И мукъам бовзийта делахь вайна. Баркалла. Мухьаммад, хьуна а баркалла. ХӀара вай таханлера суьйре ерзош, шу АтагӀара а волуш, шу сан доттагӀа Ампукаев Мамед бохуш. ЧӀогӀа дика хелха, хаза а волу, хелха, дика хелха волу иза. Иза цхьацца коллективашкахь цхьана хенахь хелха виллина а ву. Цо телефон тоьхна элира соьга: «И попурри ю хьан хелхар эше, Рамзани иштта хьан юьртахо вара, чӀогӀа дукха еш», аьлла. Ала даш и, цо ца аьлча, суна чӀогӀа хазахета хьан попурриш. Цхьана мукъам тӀера вукху мукъам тӀе а волуш. ХӀара вай цхьаьнакхетар дерзош, наб йоцург, и наб са хиллалц наб ца кхетийта. И цхьа мукъамийн курс гайтахьа. Ай, баркалла. ХӀинца кӀезиг мукъамаш хезна олийла дац хьуна вай хьоьжуш болчу накъостий. Делахь а шуьшинна баркалла. ДоттагӀий, шу цхьа жимма самукъадаьллехь, тхуна оха тхешан декхар кхочушдича санна хетар ду. Тхоьга хьовш хилалаш, гур ду вай доьхна.